Nyob zoo hnub no hnub tim 29 lub 11 hlis xyoo 2021, yuav coj nej los nrog kuv saib cov me nyuam nyuj sib nraus nyob rau hnub no na. Leej twg nyiam thiab no hu tau na. Nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg sawv daws, caw nej saib tau na. Koj siab saib na, hnub no kuv muab cov me nyuam nyuj no thaij rau nej sawv daws tau saib ua ke nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no na. Leej twg xav tau nyuj hu hauv no na. Sawv daws soj qab saib na, tus no yog ib leeg Ntxoov Lwm Muas tus na. Tus nyuj kuj zoo zoo sawv thiab. Zoo loj pes tsawg na, cov me nyuam nyuj xwb na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Coj nej sawv daws nrog kuv saib nyob rau kuv video no na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Ci tej puas kub to tas li os. Npaj siab saib, tab tom daws hli rab tuaj mus rau lawm hauv na. Ib tug nyuj mos mos xwb thiab. Lub kuj ntev kawg li thiab na. Tus txiv ntxawm Hawj Xyooj nyuj no ces muab cov tso nrau tas muab thaij rau nej sawv daws tau saib na. Tus no na, tus me nyuam nyuj no qhov coj los pub xwb thiab na, pub zoo kawg thiab na. Leej twg txaus siab no hu na. Tus no yog Phiab los, Phiab Vaj nyob Nam Yoos tus na. Tus puas tas tso nrau thawj thawj kub ua ntej na, raug zoo kawg tiam sis xiam rau kub lus zog lawm xwb. Ib ob xyoos no kub ntev zog tuaj ces yeej yuav tsum nrau zoo saib xwb li na. Me nyuam nyuj li no xwb na. Tau yog txiv nyuj na, cov me nyuam nyuj xwb na. Tus no yog Looj Vaj tus na. Tus nyuj tsuas yog kub lus lawm xwb os, loj tas zog li na. Qhov coj pub tau muaj peb hlis lawm os, ntau no xwb na.